Шьыжьбзиақәа! Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Цәыббра 30, зхы иақәиҭу, исуверентәу Аԥсны аҳәынҭқарра аиааиреи ахьыԥшымреи ирымшуп. Аԥсни аԥсуа жәлари рҭоурых аҿы акрызҵазкуа ари ахҭыс ажәлар ирыдиныҳәалеит Аслан Бжьаниа. Акыр иаԥсоу Аԥсны жәлар, ишәыдысныҳәалоит аиааиреи ахьыԥшымреи рымш. 27 шықәса раԥхьа аԥсуа еибашьцәа наӡеит Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳәааҿы, ҳаԥсадгьыл иалырцеит ақырҭуа мпыҵаҩхалацәа. Ихьанҭан ҳауаажәлар аиааиразы изнысыз амҩа, уи ацын аԥсра, алаӷырӡ, аамҭалатәи ахьаҵрақәа, аха уи иацмызт агәкажьра. Ҳаибашьцәа ирдыруан Аԥсни аԥсуааи еигымхаразы аиааира ада даҽа гәыӷырҭак шыҟамыз. Жәлар рԥыза Владислав Арӡынба инапхгарала рхы мшаҭакәан иазцон иԥшьоу уи ахықәкы. Кашәара ақәымзааит Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз ргәалашәара. Рҿаԥхьа ҳхырхәоит аиааира ду амш аҽны. Акыр иаԥсоу сыуаажәлар, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аҭынчра, ҭаацәала аизҳара. Нагӡара ақәзааит Аԥсны аҳәынҭқарра! Уважаемые соотечественники, дорогие ветераны Отечественной войны, народы Абхазии, поздравляю вас с Днём Победы и Независимости! 30 сентября 1993 года является важнейшей датой в истории нашего народа. Сегодня мы празднуем День завоевания истинной свободы абхазского государства. Путь к победе был долгим и трудным. Более 3000 защитников Родины сложили свои головы на полях сражений. Более 5000 получили ранения. Более 200 человек пропали без вести. Многие ветераны не дожили до сегодняшнего дня из-за ранений и травм, полученных в войне. Народ Абхазии гордится защитниками Родины, которые под предводительством национального лидера Владислава Ардзинба отстояли свободу Абхазии в ожесточённой войне. Преклоняемся перед памятью героев, отдавших свои жизни за свободу Абхазии. Мы в неоплатном долгу перед добровольцами, вставшими рядом с абхазами в час испытаний. Хочу высказать особые слова благодарности матерям, воспитавшим истинных патриотов. Дорогие соотечественники, мы обязаны сделать всё для того, чтобы мирная Абхазия процветала. Желаю ежедневных побед в строительстве независимого абхазского государства, мира и благополучия каждой семье. Да здравствует независимая Абхазия! Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин Аԥсны аиааиреи ахьыԥшымреи рымш идиныҳәалеит Аслан Бжьаниа. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп: ари аныҳәа ахақәиҭреи аҭынч ԥсҭазаареи ирзықәԥоз аԥсуа жәлар ргәымшәареи рфырхаҵареи ирхаҿроуп. Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рыҽдырҭбаауеит аиҩызареи астратегиатә усеицуреи рпринципқәа рышьаҭала. Агәра сгоит ҳаԥхьаҟагьы ҳтәылақәа руааԥсыра ринтересқәа ирыҵаркуа ҩганктәи аимадарақәа рыҽдырӷәӷәо ала. Владимир Путин ишьақәирӷәӷәеит аринахысгьы актуалра злоу асоциал-економикатә зҵаатәқәеи иара убас амилаҭ шәарҭадара аԥҵареи рзы Урыстәыла Аԥсны ганрацәала ишацхраало. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ихы рылаирхәразы аныҳәа аламҭалаз ҳтәыла иаҭааз Аахыҵ Уаԥстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Медоев. Уи Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Анатоли Бибилов ихьӡала Аԥсны анапхгареи ажәлари аиааира 27 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит. Аԥсны Ахадеи Аахыҵ Уаԥстәыла адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳаби реиԥылараҿы ҩ-республикак еицырзеиԥшу азҵаатәқәа ирзааҭгылеит. Аиԥылара иалахәын Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩбеи Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәаҩыс Аԥсны иҟоу Олег Бациеви. Аԥыза-министр Александр Анқәаб дидикылеит Гәдоуҭа иҟоу Урыстәыла абыжьбатәи арратә база акомандаҟаҵаҩ Олег Синькови Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахаҭарнакра абжьгаҩ Владислав Нечипоренкои. Арратә базеи ацҳаражәҳәарҭа ахаҭарнаки аԥыза-министр идырныҳәалеит аиааиреи ахьыԥшымреи рымш. Атәыла ауааԥсыра ирзеиӷьаршьеит аизҳасыӷьареи аҭынчреи. Аиԥылараҿы ирзааҭгылан арратә хырхарҭа аганахьала аусеицура иаҵанакуа азҵаатәқәа. 27 шықәса раԥхьа. Ари амш азы имҩаԥысуаз ахҭысқәа ҳрызхьанарԥшуеит уажәы ишәыдаагало анҵамҭа. 1990 шықәса алагамҭазгьы иубарҭан ақырҭқәа аԥсуаа рыԥсадгьыл рықәцаразы аибашьра шаздырхиоз, аха иара алагара аныргәаӷьыз, август 13-14 рзы ауп. Ельцини Шеварднаӡеи Дагомыстәи реицәажәараан иӡбан хымш ирылагӡаны Аԥсны ампыҵахаларазы азин аҟаҵара. Август 14 1992 шықәса аҽны аԥсуаа Уахәреи Тамшьи Агәыӡереи аҿагылара ӷәӷәа шыҟарҵазгьы ирылымшеит ақырҭқәа рырра аанкылара. Аршьаҟауаа рнаҩс Қарҭаа жәылала мшынлеи ҳауалеи. Амилаҭ рлахьынҵа ашәарҭа ианҭагыла, ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба. Агрессия вооружённых сил Госсовета сняли демократическую маску с нынешних лидеров Грузии и показали истинные намерения по отношению к Абхазии. С нами хотят говорить только на языке пушек и автоматов. В этот трудный для нашей Родины час я обращаюсь к каждому её гражданину, какой бы он национальности ни был: встаньте на защиту Абхазии. В таком единстве мы непобедимы. Ацҳа ҟаԥшь аҟны аиҿагылара цонаҵы аибашьра аанкыларазы аицәажәарақәа шымҩаԥгазгьы, ақырҭқәа рхықәкы ишацәхьамҵуаз аҵыхәтәанынӡа ианеилкааха, аҳҭнықалақь ахьчаҩцәа Гәымсҭа аӡиас арӷьарахьтәи ахықә ихьаҵуеит. Аамҭала Гәдоуҭа ҟалоит Аԥсны иаҳҭнықалақьны. 1992 шықәса асентиабр азы Москва Владислав Арӡынбеи Ельцини Шеварднаӡеи аибашьра аанкыларазы аиқәышаҳаҭра рнапы шаҵарҩызгьы, ақырҭқәа уи аилагара ианаҟәымҵ, октиабр азы аԥсуааи иҳацхраарц хатә гәаԥхарала арахь иаази Қарҭаа рырҟнытә Гагра араион ахы иақәиҭыртәуеит, иаԥҵахоит Аԥсны атәылахьчара аминистрра. Аибашьра шахоит мрагыларахьтәи мраҭашәарахьтәи афронтқәа рыла. Зегь раасҭа усҟан аҭагылазаашьа цәгьан Очамчыра араион аҟны иеибашьуаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рзы. Ақырҭқәа Аԥснытәи реибашьра ашықәсқәа раан зегь раасҭа агыгшәыгра аадырԥшит 1992 шықәса адекабр азы. Тҟәарчалнтәи ахәыҷқәеи аҳәсеи абыргцәеи зҭаз авертолиот Лаҭа еихсны ианырбыл, иҭахеит 80-ҩык инарыцны. Убри ашьҭахь еиҳагьы еилыхха иааԥшит бџьарла еибашьра иааз хымцала шьҭахьҟа ианхьацамха, аԥсуа милаҭ уаҵәтәи рымш ашара ишаԥымлоз. Ақырҭқәа Аԥсны еибашьуанаҵы уи аанкыларазы аицәажәарақәа мҩаԥган изныкымкәа, аха урҭ акгьы шрылымҵуаз еилызкаауаз Владислав Григори-иԥа Арӡынба икомандаҟаҵарала убасгьы изныкымкәа ажәыларақәа еиҿкаан Аԥсны мрагыларахьтәи мраҭашәарахьтәи афронтқәа рыла. Урыстәыла усҟантәи аполитикатә напхгара аҿагылара ӷәӷәа шыҟарҵазгьы, сентиабр 16 1993 шықәса рзы Аԥсны ахыхьчаратә хеилак аиҳабы, Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба аруаа адҵа риҭоит мрагыларахьтәи мраҭашәарахьтәи афронтқәа рыла ажәылара иалагарц. Аидыслара ӷәӷәақәа цон афронт ахырхарҭақәа зегьы рҟны, иҭахон аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Урҭ амшқәа рзы Владислав Арӡынба ахақәиҭратә еибашьра амҩала ицоз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рышҟа ҩаԥхьа ааԥхьара ҟаиҵеит. Дорогие соотечественники, я обращаюсь к каждому гражданину нашей республики. Последние события показывают, что наступил критический час в истории нашей Родины. Грузинское руководство, которое не желает прекращения войны, строгого выполнения Сочинского соглашения, объявило всеобщую мобилизацию. В этих условиях мы обязаны все как один встать на защиту нашей священной Родины. 1993 шықәса асентиабр 27 рыҽны Аҟәа ахы иақәиҭтәын. Анаҩс ҳаибашьцәа рымҩа хан Егрыҟа. Хымш ирылагӡаны Аԥсны мраҭашәарахьтәи араионқәа ампыҵахалаҩ иҟнытә иҭарцәны, сентиабр 30 ахәылбыҽха ҳаруаа наӡеит Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәынҭқарратә ҳәааҿы. Усҟан Егры аӡиас ахықәан аԥсуа бираҟ шьҭихит аибашьҩы Илиа Гәниа. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала Гәдоуҭатәи агоспиталь аусзуҩцәа иранашьоуп Ахьӡ-аԥша аордени аԥаратә ҳамҭеи. Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ранашьоуп Гәдоуҭатәи араион хәышәтәырҭа аҳақьым хада Ҳаџьараҭ Шамба, Гәдоуҭа ақалақь асанитар-епидемиологиатә маҵзура аҳақьым хада Инга Ҷанԥҳа, амилаҭтә онкологиатә центр анестезиологиеи реанимациеи рыҟәша аиҳабы Мадина Дасаниаԥҳа, Гәдоуҭатәи араион хәышәтәырҭа ахәыҷтәы ҟәша аиҳабы Ангелина Оҭырԥҳа. Иара убас Аҳәынҭқарра Ахада агоспиталь аусзуҩцәа 44-ҩык рааԥсареи рыгәаӷьреи рзы 30 нызқь мааҭ аԥара ҳамҭас ириҭеит. Ари афинанстә цхыраара ҟарҵеит Аԥсны иалҵыз Шәача аус зуа анаплакыҩцәа. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахьнакиа арҭ аҳамҭақәа инапаҿы ииҭеит ранашьаразы. Аҳәынҭқарра Ахада Аиааиреи Ахьыԥшымреи 27 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит агоспиталь аусзуҩцәа. Спасибо. Я в полной мере даю себе отчет в том, что на переднем крае борьбы с этой проблемой, с этой бедой стоят наши медицинские работники. Хотел бы, пользуясь случаем, в через вас им передать слова благодарности. Я хочу, чтобы врачи, средний медицинский персонал, младший медицинский персонал, все, кто работает в системе здравоохранения, знали, что они не останутся без поддержки, без внимания. Мы видим их труд, мы видим то, как они справляются с этой задачей, как сложно им приходится. Мы знаем, я в курсе, какое количество врачей в настоящее время сами нуждаются в врачебной помощи. Всё это имеет место быть, но, к счастью, есть люди, которые верны клятве Гиппократа и очень добросовестно выполняют свой долг. Поэтому мной было принято решение определённое количество людей, работающих в системе здравоохранения, сегодня наградить правительственными наградами, также благодарственными письмами и в какой-то степени материально поддержать. Ихацыркхеит акциа «Афырхацәа рымҩала». Уи мҩаԥысуеит Аԥсны Аиааира Иахьаԥшымреи 27 шықәса ахыҵра инамаданы. Сынтәа ари акциа аҿар иаԥшьыргеит. Агәалашәаратә усмҩаԥгатә иалахәу шьапыла мацара Аҟәантәи Егрынӡа инаӡеит. Акциа хыркәшахоит иахьа, цәыббра 30 рзы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Абас аибашьра иалиааз ашәақәа ҳәо шьыжьнаҵы аҿар ҳмилаҭ рзы аҭоурых змоу аҭыԥ аҿы рҽеидыркылон. Ишәыршәыруеит Аԥсни ҳаиашьара жәларқәеи рбираҟқәа, акциа иалахәу ркьаҿқәа ирнуп ҳтәыла асимволика. Уи зегьы, ҳәарада, аныҳәатә гәалаҟазаара аԥнаҵоит. Ари акциа атрадициак иаҩызахахьеит, иара иалахәу аҿар ахақәиҭра ашҭаҿы еизаны идәықәлоит ҳтәыла мрагыларахьтәи ахәҭахьы, иагьынаӡоит Егрынӡа. Агәаларшәаратә ҟазшьа змоу акциа «Афырхацәа рымҩала» акырынтә имҩаԥысхьеит, есышықәса уи аҽалархәразы алшара рымоуп агәаҳәара аазырԥшуа зегьы. Убас сынтәа раԥхьаӡа акәны шьапыла аныҟәара зхы алазырхәырц зыӡбаз дыруаӡәкуп Дауҭ Ҵәыџьба. Арԥыс иҳәоит гәахәарыла аусмҩаԥгатә иҽшалаирхәуа. Сара сзыҳәан ари уадаҩӡам, сара аныҟәара бзиа избоит. Аԥсны жәлар рзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аҭынчра, абзиабара. Дауҭ сынтәа акциа ихала ирхәарц иӡбазар, Баҭал Ламиа изы ари раԥхьатәи ԥышәам. Сара ҩышықәса ҵуеит абра салахәуижьҭеи, исаҳаит абри аҩыза акциа шымҩаԥырго аҟынтәи схала сырхәарц сҭаххеит. Сынтәа ҵыԥх схаҭа сыҟан, сынтәа сҩызцәагьы ирасҳәан, сҩызцәагьы сыман сааит. Абри иҟаҳҵалар ҳҭахуп, ахашҭра рмоурц иҭахаз аибашьраан ҳабацәа, рашьцәа, убас еибашьқәаз зегьы рзын. Сҭаацәараҿын саб деибашьуан, саб иашьа деибашьуан. Ҳҭаацәа мацара ракәӡам, урҭ реиԥш Аԥсны аҷкәынцәа ирацәоуп зхы ақәызҵаз, ахьчараз игылаз. Аԥсны жәлар, уаҵәтәи амш шәыдысныҳәалоит, Аиааира ду амш, 27 шықәса ахыҵра, иҭабуп иаҳзаажәгаз аиааира азыҳәан. Аҿар еидызкыло, урҭ Аԥсны жәлар рџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых иазхьазырԥшуа акциа иалахәу иаҳзеиҭарҳәеит ргәалаҟазаара зеиԥшроу. Сара ари акциа сҽаласырхәуеит сынтәа раԥхьаӡа акәны, насгьы сгәы хыҭ-хыҭуеит, гәыӷра сымоуп, аҵыхәтәанынӡа сцоит ҳәа. Ара са дсыцуп сашьа, саҳәшьа, сҩыза ӡӷаб. Аиааира амш сара сзын аҵак дуӡӡа амоуп, избанзар, аибашьраҿы далахәын сара сабгьы, сара саб еиԥш иалахәын Аԥсны аҵеицәа зегьы. Аԥсны аҵеицәа зегьы асҟак аџьабаа баны шықәсыки ҩымзи еибашьуазҭгьы, сара гәаҳәарыла схаласырхәуеит ари акциа ҩымштәи аныҟәара. Аҳҭнықалақь аҿы ихацыркыз акциа зҽалазырхәырц зҭаху зегьы ирымоуп алшара шьапыла ицо рыцлара, анаҩс амҩа ацҵаразы. Ари акциа аԥшьыргеит гәыԥҩык аҿар. Аиҿкааҩцәа Гари Цулукиа, Диана Шьакиаԥҳа, ҳазегьы хатәгәаԥхарыла еизаз аҿар ҳауп. Аҳәынҭқарра ҳадгылеит. Ҵыԥх ҳаҟан, Ԥсоу аҳәаантәи ҳаауан шьапыла. Сынтәа Аҟәа инаркны Ингәырынӡа ҳцоит шьапыла. Асааҭ 9 рзы ҳдәылҵуеит. Ахәылбыҽха асааҭ 8 шоуа Тамшь ақыҭаҿы ҳнеиуеит. Тамшь ақыҭаҿы иҳаздыргылоит апалаткақәа. Уа ахәылбыҽха нас амца еиқәҵаны, ҳшәаҳәоит, ҳкәашоит, аветеранцәа ааҳаԥхьеит, иаҳзеиҭарҳәалоит аибашьраан ахҭысқәа иаҟаз, нас аҿар иаҳдыруазароуп, убри зегьы ҳхамышҭызароуп, ари хықәкыс иамоу ҳазегьы аҿар ҳгәалашәараҿы инхарц, ҳфырхацәа рымҩала шьапыла, дара шьаарҵәырала ианысзар, ҳара шьапыла ҳанысыр ҳҭахуп. Акциа алахәылацәа сабрадақәа рзыршеит, ирымоуп антисептикқәа, амҩан ашәарҭадара рзаԥҵаразы ирыцуп азинхьчаратә усбарҭа ахаҭарнакцәа, иара убас ацхыраара лас. Аҭагылазаашьатә ҷыдарақәа рзы аминистр иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, избан акәзар, урҭ уажәы ахәыҷқәа ршора гәарҭалоит, нас амаскақәа рзаҳшоит зегьы, антисептикқәа рыла ҳнапқәа зегь нас ҳарыцқьалоит, амҩан ҳахьцалогьы. Ахақәиҭра ашҭа аҟынтәи зымҩа хацзыркыз акциа алахәылацәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Ахьӡ-аԥша апарк аҟны. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Тамшь ақыҭан имҩаԥысит Аԥсны раԥхьатәи ахадацәа Владислав Арӡынбеи Сергеи Багаԥшьи ргәалашәара иазкыз Урыстәыла апарашиуттә спорт аветеранцәа рфиналтә еицлабра. Ари аусмҩаԥгатә даҭааит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Аицлабрақәа ирылахәыз ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит. Абри атәы аанацҳауеит Аҳәынҭқарра Ахада иофициалтә саит. Цәыббра 30. Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымш аҽны иазгәаҭоу аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа рпрограмма абас иҟоуп. Ашьыжь асааҭ 10 рзы Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа шьҭаҵахоит. 12 сааҭи 15 минуҭи рзы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵара иазку аусмҩаԥгатә мҩаԥысуеит. Иара убас аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатә азгәаҭоуп Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь имемориал аҿгьы. Ахәылбыҽха 18 сааҭ рзы амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы имҩаԥысуеит аныҳәатә концерт. Уи иалахәуп аҳәынҭқарратә арҿиаратә коллективқәа, аԥсуа естрада артистцәа. Аконцерт еиҿнакааит акультура аминистрра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, ахәылбыҽха ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, иҟалоит адыд, 24–29 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.